Skipan, skipan, timbursveit. Hver er það? Vil. Tilbúin, ég vil. Skipan. Já. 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 Samþykkt, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Timbursveit tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver það? Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Hver það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Timbursveit. Hver það? Skipan. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Hver það? Skipan. Ég vil. Ég vil. Já, ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Hver það? Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Hver ég það? Ég vil. Skipan. Já. Satt. Hver þar? Skipan. Já. Skipan. Ég vil.
Já. Tilbúið. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Atrás. Hver það? Ég vil. Timbursveit. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Já. Já. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Satt. Satt. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Atrás. Sækið fram. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver þar? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Hver það? Tilbúin. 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 Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Hver það? Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Já. Já. Skipan. Satt. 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 Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Skipan. Skipan. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Já. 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 Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Satt. Já. Ég vil. Já. Skipan. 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 Samþykkt maður. Já. Tilbúin. Samþykkt. Veiði maður. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver það? Samþykkt. Veiði maður. Tilbúin. Tilbúin. Já. Veiði maður. Skipan. Atrás. Já. Ég vil.
Já. Tilbúin, tilbúin. Grjótsveim, grjótsveim. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Samþykkur sveit. Ég vil. Skipan. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil, veiðimaður, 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 veiðimaður. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, til orustu slag. Já, atrás. Til orustu slag. Til já, til orustu slag. Hver þar? Ég vil. Já, atrás. Já, já. Ég vil. Já, já. Já, já. Já, atrás. Hver þar? Já, skipa samþykkt. Já. Til samþykkt. Skipa. Atrás. Skipa. Til atrás. Til orustu slag. Skipa. Ég vil. Já. Tilbúin. Hver þar? Samþykkt. Hver þar? Hver þar? Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Hver þar? Já, samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Satt. Samþykkt. Skipa. Já. Skipa. Satt. Samþykkt. Ég vil. Já, orustu slag. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Skipan. Já. Veiðimaður. Já. Hver þar? Atrás, tilbúin. Hver það? Satt. Tilbúin? Já, já. Samþykkt. Tilbúin, satt. Skipan. Ég vil. Já. Já, satt. Já. Já. Hver ég það? Vil. Tilbúin, satt. Hver ég það? Vil. Til samþykkt. Skipa. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Já. Skipa. Samþykkt. Tilbú. Já. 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 Fram. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Já. Til orustu slag. Hver þar? Já. Skip, skip, til samþykkt. Samþykkt. Já, atrás. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin, tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já.
Til orustuslag. Tilbúin. Satt. Skipa. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Hver er þar? Já, ég vil. Atrás. Já, ég vil. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Atrás. Skipan, skipan. Atrás. Já, já. Já, já. Fækir orustrappar. Skipan. Atrás. Já, til orustrappar. Tilbúin. Já, já. Tilbúin. Fækir orustrappar. Tilbúin. Atrás. Skipan. Tilbúin. Grjótsveinn. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Skipan. Já. Atrás. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan. Samþykkt tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Sækið fram. Orustuslag. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Sækið fram. Orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Rás. Já. Til orustuslag. Já. Já. Sækið orustuslag. Tilbúin. Já. Sækið orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Grjótsveinn. Satt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Já. Já, skipa grjót sveit. Tilbúin. Atrás. Atrás. Tilbúin. Atrás. Orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Já. Skipa. Atrás. Skipan. Samþykkt. Sækið. Skipan. Fram. Já. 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 Ég vil samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Til orustuslag. Já. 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 Hver er þar? Já. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Hver er já. Þar? Já. Tilbúin. Atrás. Hver er það? Orustuslag. Já. Já. Hver er það? Hver er það? Tilbúin. Já. Skipan.